Kipa umin tabanga vannoi leiset boina hahsatna tampi tah um henlang jongle na, Pathen lungsetna ichan uva keiho jong kahung thei uva, houbung mite toh, khosung mite toh ikimuto khom thei u hi aman lou in, mihem hinkho ipi ahi sei thei lou. Chomkhat ikikhen kah uva jong mi tamtah in thina a ikhen tau na. Ahivang eiho chengtam a ikimuto u hi Pathen phattheibohna jal ahi jeh in Pathen ithangvah uvin. Tuchung chu hung ding kigot jing lai in lampi ahung boi in na, ahung kiboi in lampi ahung kikhah in, ina che lou ding ti chun ka um kit tauvin. Ahile lampi ahung kihong kit tai ti chun, ipi ham gal a thu kija chu na, ilungthim nom mong mong talou. Iseina jouse chun tulai tah a hi bang phat boi lai tah a che ding na kigo e iti na. Vohchon thei lou ham, a risky behseh e ti chu ahin. Ahivang Pathen koma katao, katao jing in Pakai, nalung ahi a le nangin lampi neigonpeh thei. Achuti lou a solchah Paul jong hoilai tah a che kigot a chu Lhagao Theng in ajah nom pon na. Hitabanga chu nangin pha nasah lou le ka lampi u hi khah in tia hi kana tao u ahin. Ahivang in ahung kihong cheh, ahung kihong cheh in na. Apha cheh, apha cheh. Acheh chun Pakai, tuchung vang hi keima deilhenna hile vang kache lou ding ahi na. Kache lou ding hahsa kasai. Pakai Jesu Christa Gethsemane hon a tao a, He Pa, kadon ding hi keiya kon in kichon mang in na, chon mang in, ahivang keima thu hilou, nangma thu thu hihen, ati tabang khon ken jong, Pakai, ahithei a le hiche kadon ding khon hi keiya kon in chon mang in na, ahivang in kei thu hilou, nangma thu thu hihen ti chu kahung kilhan na hin Pathen lungsetna jal in, Pathen thilgon hi, Pathen hi athunei in na, aman thu khat bol ding eipeh u chu kinol thei lou ahi in na. Hijeh chun athuneipa Pathen in eihin pui uvin keiho kahung thei kit uvin ahile, Pathen thilgon ahin houbung mite ho kamu chu kalung akidang lah lah jing, kipah in Pathen kathangvah in ahi. Tujan a hi themkhat nu le pa te ho dinga ihet ding u. Tuchung Mizoram khompi a kache chu na, kache u tu masang jep a chun nute khompi a kache u chu themcha khat thumakai dan in hin report leng. Anom lheh jengin vetton dinga kadei pen tah chu ipi ham tia le, amaho hi khompi lai jong le hin na, atao ding mi kisep khen u chu. Nute ho circle a circle a taona mi ho hi mi ijat ham khat alhen doh uva. Amaho chun jingkah le pung 4 le keh vel a pat a taona aman pan u na. Ahol a hi taona aman uva. Hitia chu, koi, sound system ding hi tah tah, thusei ding ho hi tah tah, song leader ho ding hi tah tah, tia chu tao ji na. Ale, keiho hi taona um kahet phat chun jingkah hin pung 5 hin kakithou kache u le le ana kipan tauve. Ahivang kapang jin, tia kipan chu taona kichai chai le mipi hung lut na tia chu kikhom pai pai, kilhum kei kei chu kikhom kichim lou na. Chule, ipi ham devotion um, devotion kichai le bu kini a kikhom pai kit. Ban le, chomkhat break um a kikhom pai kit na. Ban le kilha ong a bu kini a ban kipan. Nilhah kaikhom kichai le, ipi ham testimony ho seina pung 10, 11 lang chan chan kikhom. Ahivang koimacha kichim lou na. Ipi ham mi atum a kibol ti ong um lou, mi hausa, doctor hita te, engineer hita te, IAS officer, IFS officer, retire ho na. Tia chu mipi a chu, tia chu an le chu kibang kiline soh kei, koimacha atum a kibol ti um lou na. Vetton thei mama jeng, aban teng le neh le chah hi special lou na. Ipi ham malchang thah lou, chuti a chu koimacha oina ima ki um lou na. Ahivang a sun le refreshment chu hoitah tah in abol uvin. Ale, mi ho kipeh dan, a family, a family uva hung chu, numei khompi vang a chu na. Gollhang ho jong hung chu, anu apa nung an jui vang, hung jeng, kijeng u na. Ai, pachat um kasa mama jeng in. Lai a speaker ho thusei ho chu vetton thei mama jeng in, chi chung, chi lai a, aseinau khat, numei khat in Pathen natohna chungchang aseina, loupi kasa tah khat chu. Pathen natoh hi athanom na, ajipa hi officer hi chu, ahivang ama hin, thenglei hong abol na. Ka thenglei a chun mi ka gui ji ati chu. Mi ka gui jin ahivangin Pathen thusei ka thanom behseh jeh chun mi ka gui ho chu ka in a hin ka pao apotdoh doh le insunga chun ka tousah in Pathen thu ka hil ji ati chu. Ahile Pathen thu ka sei u le ka nilhum kei jiu, lou langa che talou in ka in a chun Pathen thu ka sei vang nikho tha ka pe ati chu. Nikho tha ka pe na. Hitia chu Pathen thu ka sei ji. Ahile ka thenglei u hi kum khat le vei khat, vei khat val ka lhou pouve ati chu. Ahivangin kum lhung kei kei chu nim lhung kei ti na. Ka lou keng ho chu kidang e, nang kum khat a khat vei seh seh lou kona na lou namset. Keiho na phatseh a ka kon u na lou aham ka bol jing u ati ati chu. Aban teng le, houin ka nei lou u ati na, houin kan kisah til vangin furniture khat jong ka nei lou u ati chu. Ahivang a chun Pathen koma ka tao, Pakai, ipi ka bol thei um am kati, ka lunggel a hin thil khat bol dingin hung kilang e ati chu. Hiche chun me ho, thei ho hi ka la ji ati chu, thingchang mai ho bou hi na, mot ho bou hi jingkah le matah in ka chen. Ka la son ji ati chu anei ho koma na. Ka toupi ji bazar a. Abang le ka jahcha ji ati chu mi khenkhat nang lai lai in tua chu ho chu na joh ham ei tiu ahethem lou ho chun ei oimo ve ati chu na. Ahivang Pathen natohna dinga ka bol ahi jeh chun kidang tah in jingkah vai masanga khun abang le bora thum bora li ka joh chai ji ati chu. Ahi chun furniture hi kan lamdoh e ati chu houin a ding na. Aban teng le khatvei hi, ipi ham Net 98 ati ta khat chungchon a hi Pathen natohna hi nasatah a promote ahin bol u chu. Ahi chu phat a hin ka lungthim a hin nasatah in Pathen in na thu ahin sei tai ti chu. Ta sum na pai na nei na gou mangchan Pathen natong in eiti ati chu. Chu phat chun ken jong soma khat ding hi ka khendoh in. Tholom ding nasan khen lou hel pen ka nei jouse chu abonchan ka pe tai ti chu. Na. Ga than. Ka nei jouse chu na, abonchan ka pe theng kei ati chu. Ka neh ding jong ka khen lou, ka soma khat ding seh seh chu ka khen a, ka sum nei jouse chu ka pe tai ti chu. Ka loipa hin a-it thim ati na, ahivang hoitah in ka sei ti chun ka pe ham tai ti chu. Ahile hiche hin neh ding ka nei tapouve ati chu. Chate hung gilkel tan a, ahile Pathen koma Pakai ipi ka neh diu tam kati chu nilhah khat hi. Ka in mai a hin Aizawl a mi hausa tah khat ahi ti chu. Hitin akivel lele ati chu. Chua chun ken jong kot ka hong in, he pu ipi ta ka pu kati ati chu na. Kati a le thei, ipi thei ahi chu asei pon, thei khat hi ka nei u ahi ati chu, hon a na. Ahivang ka nei ho chu hoi talou, chapang ho kichepna thei bep ahitai ti chu, aneh thei behseh talou na. Hiche thei chu nanei am eiti ati chu na. Ken jong henge ka nei e, ahivangin ahoi tapoi kati le, akhoh poi, akhoh poi tin bora, ipi ham, pucha dimset in ka nei chu ka pe nei le, sum tampi tah eipe ati chu na. Sum neipe hih in kati le, ngaipoi chu ka hol hol a ka mu jou lou ahi ati. Hiche ahoi lou chu sum tampi tah in eichohpeh in abonchan na. Ikhat, ka pe, ipi ti sei ding ham. Neh ding chu ka boi tapouve ati chu. Hiche hin, hiche laitah chun, nen hi pai dinga hi ka pau gari a hi ka koi u ahi ati chu. Bora hi ka chun u nen ka poh ding na jingkah le, khulanga ka pai ding tia hi, bora khat a hi nen ka chun u ahi ati chu. Ahile jingkah a hi, bora chu gari nung langa um ahin pai dinga tia chu ka ga hon doh a le. Ipi ham, nen ana um tapoi ti chu. Aboncha chun changnam kang na. Garlic thah set set na ana kisuh e ti chu. Kidang dan na garlic ana kisuh e ti chu ka joh in na an ka kichoh e ti chu. Hiche ama na sei chu ipi ham tile, Pathen vang hi i tahsan ngam phot na le Pathen in na atong e ti chu. Na, ka nei jouse ka pehdoh chu ipi ka neh ding tam ti gel lou a ka um jeh chun Pathen chu kei a dingin akisa boi e ti chu. Pathen thangvah in umhen lang na. Hijeh chun tunia hi phat hi kichai ding kon ahitai na. Houbung mite ho. Vannoi leiset hi sot talou ti chu. Chomcha khat setna ka sei jin. Setna bol nom jongleu hen i bol sot thei talou diu na. Setna ding, setna bol dinga bon phat um talou a le na. Thilpha bolna dinga chu lhom cheh hita chu, hiche a chu i kipat diu hi. I jo chan uva thilpha i bol ding. Kei jong tu chung ka hung lona pipen hi adang jong ahipon. Ka ngaito chu. Tua hi phat kinei nalai, kisei thei nalai na. Ijou le phat hung khoh cheh cheh ding, kisei nom jong le, kisei thei louna phat hung kichoh. Ahi chu jeh a chu, nu Lhingjaning adam lai in, adammo, atehset, athi konin kaga visit uvin ahile, aman asei chu. Naote ho, Pathen thu nasei thei lai uvin, ha sei sei uvin. Ken Pathen thu seina ding kakam kana it in na. Tunin thu kasei got a le kalei alom in thu kasei thei tapoi ti chu. Chu chu kangaito a le, Pathen in damna eipeh a, phat eipeh na nai le. Phat hahsa hi jou le hung lhung ding chi, phat a chu che nom jong le, kasei nai thei louna phat hung ding hi. Tua min eingaichat pet a kache lou le, iti le kache ding ham tia chu na, kahung kigot doh kit ahin. Hijeh chun, pan nasatah in la pha kit utin. Hoilai a chu ilhahsam kit u hitam na. Hichea chun kithoudoh kit dingin jong ga kitem uvin ahi. Ale, First Corinth bung 9 chang 24 apat 27 chan chu ga sim utin na. Lhaitet golsehna a khomi jouse lhaicheh ji ahi. Ahivangin khatbouvin hatman asang jin ahi. Hichu nanghon nahet lou u ham? Nasan theina dingun lhai un. Chule kibot ima hijongle golseh jouvin tia kut tena chun ati chung uva atibah u ijakai a atim hat jiuve. Amaho chun lallukhuh kemmang theilouna abol u ahin, eiho vang kemmang theilou lallukhuh lo ahiuve. Hitia chu lhaiya kahi, abidoi kichen neilouva lhaiya kahipoi, ong hom lai chuma kahipoi. Kati hi kachup jeh a kathua kanunsah ahi. Achuti loule midang ho thu kahil le nung le, ajo le keima tah ijemtin lah louvin um khange. Pathen in athu isimnau chan cheh a din phatthei boh peh un lang, taona chomcha himang kate. O loupi pen, hallelujah, Hepa, kakipana lom lom uve. Phat sot tah Pakai kimuto louva kaum nung uva, nangman nahin gontoh le le a tujan a houbung mite, khosung mite toh kimuto thei a kaum jeh uvin, hallelujah, namin theng kathangvah e. Pakai tujan phat hin nathu kahin sei ding hin nangman Lhagao Theng in neiumpi uvin lang Pakai, aseinu kei jong alhinglel pen kahi jongle Hepa, kasei ding ho hi kei a ding ahin houbung mite ajouse a ding kabonchauva dinga phatchomna ahi theina dingin na Lhagao Theng in nahin tong a neidinpi dingin hatchungnung Pakai Jesu min kataon ahi. Amen. Hilai a hin solchah Paul in kichehtah in asei. Lhaitet golsehna a kon mi jouse alhai ji ati chu. Mi tamtah hi lhaitetna a ta, ahivang mi khat bou in hatman asang ji ati chu. Hijeh a chu, mi koi ham khat chun hitia kitetna ham ahilouleh competition a kalah ding ahi, kajo ding ahi tia chu koimacha kilhahdah ngailou chu na, min pan nasatah a la a. Ati chunga ahatmo lai ho, asuhatmo thei ding jouse apailhah na. Ahivang amaho chu lallukhuh kemmang theilouna abol u ahi ti chu na. Tunia abidoi kicheh a lhai ihina avang houbung mite ho hi na. Ahilouleh kicheh lou a, ibidoi u, itupnau hethem lou, kicheh lou a ium kha ding ti chan um in ahi. Kati chung hi kachup jeh a kathua kanunsah ahi ti chu. Tunia hi iti chung ho, itibah ho, ikitem lou uva le na, Pathen gam ilhun lou diu ahi. Hijeh chun, masang lai a chun, Greek te khang lai ti taute masang lai a chun, lhaitet golsehna hin, ipi ti sei dia, lhai kitet, kitet, kiche, tia walking, lhai ti mai taute na, lhai kitetna hi ana ha bol mama uvin. Hiche hin nasatah in pan ala jiuvin, hiche kitetna ajao ding a chun na. Abang chun ipi ti sei dia, akiha bol bol val uvin. Atahsa u kem leu na. Ahilou le, thisan jang gim behseh a thisan alodoh jong ana um ji ti chu. Ahivanga, hiche lhai kitetna a prize u chu na, ipi ham iti ahile, olive, ipi ti sei dia, olive thingna khu apheh jiuva na, apheh uva hitia hi, wreath asem jiu chu, akol a hi asem jiuva na, hiche chu, ipi ham tia le, kotinos atiu chu, olive na hitia wreath a kisem na, hiche chu ahi ati chu. Ale, Olympia kiti khoa hi hiche thing chu ga ahi ti chu. Hiche thingga chu mi popo in alo thei lou, gollhang thengsel anu apa damna lai khat in aga lo jia na. Hiche chu bahche, ipi ham, sana a kisem bahche a chu ache tan jia hitia chu na. Ipi ham, thil mun khat a hoi uva, amaho Golden Temple na, a temple uva chu amai a chu akoi jiu chu. Hiche chu ahatman, a first na ti taute. Hiche sang penpen chu ana pe jin hi chu. Na, athupi lou dan chu, a price chu na. Eivang a kihambol tan tan u chu alha, alha akum akum a hung kikimbol uva, hiche chu. Kitet jiu hi chu. Hiche ga ngaito le min bon, tahsa lama, ipi ti sei da lolhinna dinga kihambol ahile. Eiho chu kimmang thei lou na, tonsot gam a dinga kigong ihi jiu a chu, ikilhahdah lou diu dan chu. Bible sim nom lou sasa hi sim ding u na. Israel te chu, kasei jin, tuni hin, kasei banga chu, thil jouse kahin chopol ding ahi na. Eiho hi ivet ahile, Pathen natoh jong hi, eiho jaolou a jong Pathen nom hile, vantil khat seh seh ngan siau vannoi leiset pumpi hi achai thei chu. Ahivang ibola nang le kei Pathen mopohna eipeh u ham? Na. Gelkham seh le chu. I lhagao dinmun u akhantou theina ding le, eiho dinga thilpha ahi jeh a chu Pathen in eingansei u chu. Pathen thilgon jouse hi ei dinga aphalou khat jong umlou hi. Ka ngaito jin tulai hin, kasei ji chu, houbung a ho. Vannoi leiset a thilsoh ho kiti tale. Keima insung seh seh chonsetna hung hi. Ka chate tahtah, keima chonsetna hi tahtah. Ka ngaito ji le abang le ka pohnat jeh a, ka ka jin ji chu na. Ei jong Pathen mina taona kimang, Pathen thu kisei vang i lhasam a kichonse ji chu. Ka kana tama tam ji chu na. Ahivang ka ngaito chu. Ale, kei in pon, keima insung seh seh chonsetna pon, hibanga ka pohnatna ka ka ji le. Pathen hin, o, vannoi leiset pumpi hi amu ding hi a, kei insung seh hilou na. Houbung mite insung jouse amu ding, vannoi leiset a mihem jouse chonsetna amu ding chu. Ka ngaito tau, ana ti dan chu na. Ka insung seh seh chonsetna ka ngaito a, ka kapi ji ji chu. Pathen in vannoi leiset a mihem hijat newspaper a thu ijat ho na, numei, chapang kum 10, chapang neo cha cha jong chapang neo ahi kiti talou. Suhset thei ding mit a kive ta na. Kisuse a kithat ngam ta. Ahilou ahile, alol kit ta na, eiho lah a thilsoh maimai jong. Ka ngaito leu chun news a imu ho, WhatsApp a iga mu ho jong, ipohnat u chu, kipu jou lou chu. Ahivang Pathen hin ahin vet teng le, o, chu leiset kidah um ding dan dan chu, vet hahsa ding dan dan chu, ka ngaito ji le, ka poh jou lou chu. Hijeh a chu Pathen in vang amite themcha khat ama dei banga, ama, ipi ti sei ding ham, ama thu bang banga chon ho hi leiset a hin um sot sot le amaho jong chonsetnan akai mang diu ti vang hi nom tapon ti ti ka lungthim a um in na. Hijeh a chu Sodom le Gomorrah chu ibola suhset nung ahal vang ham? Achonsetnau van adong e ati chu na. Achonsetnau san behseh jeh a chu achonpha umsun Lot insung mite nasan ama thah sangin atia. Lot te chu apuidoh a suhmang chu na. Hijeh a chu eiho jong Pathen thu bang banga chon hi vannoi leiset a mi lhomcha bou hiti chu. Hiche ho loi nasan chu leiset a hi alhah mang diu Pathen vang nom lou ding. Hijeh a chu gangchel in hung nom tante ti ka ngaito in na. Hijeh a chu ga ngaito tang. Na insunga na inu ipa ahilou le koima umlou pet na guhthim a chonset ibol u chu ka lungthim a kilah dan na. Khi Pathen a dinga chu kisel thei umlou chu. In jouse hi abang umlou, achung khu jong umlou, abang jouse jong umlou a. Hilai a nangin thil nabol a, mipin amu a, amu chet sanga jong Pathen in amu chet jo chu. I gin ding pen u hi pastor pa hilou chu, evangelist pa hilou chu. I inneipu inneipi hilou chu na. I nu i pa hilou chu, i gin ding pen tah Pathen hi chu. Ahivang gin ding pen Pathen kiging lou a, leiset mihem ginna na kitong jin a. Hichu hi tulai tah ka lungthim a ha gin pen tah khat chu ahi. Hijeh chun, tunin houbung mite ho jong ihinkho mandan ho hi aphat seh a mu jing Pathen aume ti hi igeldoh u ngai in ahi. Hijeh chun, pasal khat Abel Mutai kiti na, Kenyan mi ahin, 2012 a chu Spain gam a hi, 3000 meter race a hi kilhaitetna a hi gajao hi chu. Agajao ahile, ahat pen ahung hitai ti chu. Ahat pen ahi chu, alhai chu, alhai lhing ding kon a hi, a finishing line chu ahet khel ta chu, hoilai pen ham tia boi ta na. Boi a tia chu adin jing lai ahin, Spain, Ivan Fernandez kiti pa hi, Spain mi ahin na. Ama jong chu anung a chun ahung lhai ahi chu. Ahung lhai in ahile, hichea chun aloipa hilai a, a first pa ti taute na. A first la pa chu hilai a chun adin a, akhel lam jep a khu, a finishing line chu, ajona pa chu hi ana. Ahivang a hilai khu che lou a hilai a um chu kidang asan, asei che ding, lhai in tia hi ano chu na. Lhai in, lhai loi in atile akhat pan a, apao helou, apao kihetto hon lou jeh a chu. Hetalou. Chupa adin den phat na hi anunga hung pa chun Ivan chun, khat Mutai chu, Abel Mutai chu asot na, finishing line a chu asot lut a first alah sah ahi chu na. Hichea chun athilbol dan chu miho hin kidang asauvin Ivan Fernandez kiti pa chu nasatah in mi ngaisan achang tai ti chu. Hichea hin, thujih hon, magazine a thujih hon thudohna anei u ta chu. Ibola hitia chu nabol ham, ati va doh ta chu na. Ale, aman asei chu, iti ham khat sot a pat a chu, mi jouse hi ahat pen na, hina thei den kipanpi tu le ti hi sot a pat a kana gel khat chu ahi ati chu. Ale amahon jong, ibola, hiche Kenyan mipa chu, Kenyan pa chu na, ama chu jona nachansah khel khel ham ati na le. Kachansah ahipoi, ama a hisa hi. Ahivangin nangin nama khel a first nalah thei chu me atin ahile na. Iti adonbut nam. Na, loupi kasah dan chu. Aman hitia hi adonbut chu. Ahinai, first kalah thei ahi na. Ahivangin, hiti chun first la jong leng, akhatna hi jong leng, hiche chun ipi phatchomna eipeh thei ding ham. Among mong a hiti chun bol leng kanu hin iti eigel ding ham ati, ati chu na. Kanun iti eigel ding ham ati, ati chu. Anu hi itobang mi hidem kangaito na um chu. Kangaito tau na. Kachan dinga lomlou first hi ding chu. Ahinai amapan a first kei sanga hatah a lhung masa jo a. Ahivanga achaina a line chu asuhmil jeh a chu ana bui thu ahi. Amasapen ahi. Ama chu kamasat sah lou a ken kapel a kei first kalah le kanun iti agel ding ham ati, ati chu. Nute ho, na, ikingaito ngai. Ipi ham ichaten eia ahet u chu. Kanu hi mi hanse ahi, mi gilou ahi, na. Ahilouleh atao mi ahi, Pathen ging mi ahi, Bible sim jing mi ahi, tia ihet uva. Na, hiche hi, ithil ngailut u hin, chaten jong, ipi ham na ngailut pen u chu, na thil ngailut pen u chu ipi ham, na. Hijeh a chu, ipi ti sei ding ham. I insung uva hi, i insung uva ihinkho mandan ho hi polanga hung kilangdoh ji ahi na. Hijeh chun kei jong hin kangaito jin, o, imacha hilou a lhinglel pen a kihi vanga Pathen in, ipi ti sei ding ham, thusei theina talent eipeh a. Ijou le min eingaichat lai kiche hile, a talent vuimang pa, sel pa toh chun kabah ding na. Pathen in question eibol phat le iti kadonbut ding ham ti ho bang kakingaito in na. Hiche chun tunia hi kasei, ka insunga kachate ahilouleh, ka insung bon kisemphat jou lou a kei mi chate sempha dinga iti kakalson ding ham ti ho hi kakingaito jin na. Ahivangin Pathen koma kana kitepna chu ipi ham tile, Pakai iti lai hijongle na, iti phat hijongle, nangin neikouna a chu no kati lou ding, kache ding hi kajo chan a kati chu, kana kitepna ahi jeh chun na, hiche chu kapal nge, ke ngam poi kahung ahin, jeh chun tuni hin, houbung mite ho lhahsam ding kou pou te na, mihem hina lhahsam kana tam in na, ipi ham abang pum le tao jeng jong kingapcha lou ahi. Ahivangin kei jong kakihambol hamham in Israel chate chu kageldoh jin na. Israel te toh hin ihinkho man dan u kikhehna umlou chu. Pathen in hichan ahin pui uva, nungvet leu chun nahinkho chesa nungvet tau, tu dinmun lhung dinga hi kilom nakisah uvam na. Kei vang kilom kakisah ji lou chu. Hijeh a chu la in, Pakai na angsunga lhinna kanei poi, kahinkho kavet ji ding jongle nalungsetna chang ding kakilom poi ti chu na. Hiche chet chu kei hinkho hi chu. Kanungvet teng le a Pathen in eimapui dan ho hi loupi kasah val jin na. Hijeh a chu tunia hi, hichan dinmun ilhun theinau hi Pathen phattheibohna jal ahi. Tun jong hilai khosung mite jong Pathen in phatthei eiboh uvin houin jong na, adim dim a ikikham thei uva. AY te ho nakimanchah dan ho jong, i WhatsApp group uva kana mu jin kakipapi lheh jeng uvin, nahat mama jeng uvin. Hijeh chun houbung sung hi nute toh khanglai ho ahat pou a hi houbung hi khangtou ahi. Na, hijeh chun nana pang hamham uvin ti chu houbung mite ho koma kaseidoh nom u hihen lang. Aban teng le, Pathen lungsetna jal in keiho jong Lamka langa thei khamkham in Pastor Evangelist hon Bible study ti hin abol jing uvin, Sabbath ni tase tabang hin na, tu hapta ni jong chu baptisma chang aum jing in ahile kipa mama jing in, muntin a hin Pathen in ama thu henom mi tamtah hi akoi tai. Avah hi nang le kei hi chu na. Houbung, ipi ham, aumsa ho hi, vetton thei a hinkho iman lou uva le, mi tampi tah ahung lut ding ho hi idalkhah ding ahi ti pa hi tijat aum e na. Ithemgao nu chun ipi sei em, phat nunung teng le houbung sunga hi mi tampi tah tua member ho dinmun hi athah tampi tah in ahin lo ding ahi ati chu. Tunia nadinna mun, naumna mun hi midang in alo dinga naphalam. Na, phatecha ipan lou uva le, nang jong houin polanga naum ding, houin polanga ho chu asunga hung um ding ahi. Kisepchilna hung lhung ding ahi na. Hijeh a chu, tijat umtah tua jong eiho Adventist, vannoi pumpi homa Adventist lah a jong na, hitabang chu um ahitai. Pathen a dinga nasatah tah a kipe ho jong Adventist adalhah na. Tulai tah jong hi um. Hiche ho iga ngaito a le mi chubanga aching athem hon pon adalhah thei le nang le kei na. Anai dan dan chu tijat uma um. Hijeh a chu nangailut masa chu nalha tai ati a Pathen in Revelation a kisei banga ingailut masat u hi tucha keh utin. Hoilai muna nalhuh ham dingdoh kit in na. Ati bang chun houbung mite ho hi lhahsam den ding ding kou louvin pan nasatah in naute ti chu, kaga seidoh nom in. Ka nom in na. Kalsuh Kut, Israel te Egypt ahin dalhah ding niu. Kalsuh Kut satha aneo. Kalsuh Kut aneo uva, kelngoi kitha uva, thisan akot bang uva, aloi jan u chu ahi, tin thusim khat hi aum in na. Thempute insung khat a hin aimu tauve ti chu, aimu uvin. Jan a Pathen in thu ahin peh peh le kipatdoh ding chun, kigosan aum uvin, achate chu aimutsah e ti chu. Ale achate lah a chapang khat hi, achapa khat hin, He pa, i in bang uva chu, i in kot uva chu, thisan chu phatecha kitat mong mong hinam, ati, ati chu na. Apan, Boi, olmo hin akitat nai, sohpau kanganse nai, phatecha nabol e, ati e, ati chu. Ale aman jong, ati chun aimu nei le, alum kit le, alum thei pon, He pa, tahtah nasei ham, ati nei le. Boi, olmo hin, ati le, ama achapa chu anom tapon. He pa, ahipoi, kave pha mong mong hin, ijeng tin, ana kitat hile, ijole, mi sugam vantil chu ahung teng le, eiho insung jong sugam a i um diu ahi. Pa, kachen lang, thisan chu kitat mong mong hinam, nangma tah in gaphochen in, ati e, ati chu. Ahi chu phat chun apa chu agachen nei le thisan chu ana kitat poi, ati chu. Na, thisan chu ana kichat pon, chuphat in apa jong, oh, kap te na ti dai, kang chun thisan chu anu e, atah e ti chu. I ga seidoh nom chu ipi ham tile, tunia hi mipa te ho hin, minu te ho hin, i insunga lungmong sel a na, Pathen a huhhing chang kei tai, i kiti jing lai a jong chu, Pathen chenna lou insung in asemdoh thei chu. Pathen in vai ahop lou, Pathen chen louna insung ana hi kha thei hi. I huhhing nau chu i kicheh u hinam na. Chate jong imacha helou i ti jing lai uva, i chate joh hi lah a hung ma, ei joh lah lou a i um kha ding ti jat na hi. Hiche a chu Israel te jong chu ve tauvin. Kalchuh kut Egypt gam a kona hung potdoh chapang ho, a lampi a hung peng ho, chapang sen ho, neocha cha ho seh seh chu na, kum 20 a lhah a noi lang ati ha. Bou, Pathen gam lut uva, api sa ho chu khatcha Canaan gam lut mu talou chu. Joshua le Caleb tilou na. Ka ngaito ta, tunia jong van Canaan i jot jing lai uva, lampi a i phun i phun uva, Pathen thun hitin asei, aning kitel u me, bol ding ngen, bol ding ngen, ka jou poi, tia i phun i phun uva le, van gam i lhun lou diu, ti jat ahi na. Hijeh a chu hahsa lheh jongle, Israel te chu ka ngaito tau, mi tam a tam chu, lakh 6 lang ahi ti chu, numei pasal sim, numei chapang sim lou a chu na. Mipi hijat hung kijot chu thil bai hilou ti chu. Ahi jeh a chu ama jong phun na phun uva pilhing ho pi chu phun, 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 phun sim. Pathen in thil kidang abolsah le, o, Pakai ka kipah e atiu na. Ahivang a chomkhat, nikhat nini jou le asuhmil u phun kit u na. Achaina ipi ti o. Aphunse jouse, aphun phun ho jouse khatcha Canaan gam amu talou ahi. Tunia jong nang le kei jong Pathen in hiche thudih thutah eipeh ho hi i phunpi uva, kipana i neilou uva, pohgih a i nei kha diu hi ti jat ahi na. Masang lai in, Rome ten nasatah a Christian masa ho ana suhgenthei lai u chun, Christian mi 40 hi aman uve ati chu, aman uvin na, phalbi dap lai tah ahi ati chu, phalbi dap lai tah hin, twikul khat, vadung khat ahin adinsah uve ati chu. Vadung khat ahin adinsah uvin hiche a chun, Jesu Christa hi ka dalhah ding tai. Rome, ahilou le, Rome lengpa bou chu, na, ipi ti kasei ta. Rome lengpa thu bou ka nut diu ahitai, tiuvin, na Christian hinau chu dalha uvin ati ahi. Aseisah got u chu, sepai khat hin anga, meithal toh anga na. Ahivang koima chan nom lou chu, tia chu mi 40 chu phalbi lai tah a van asut uva na. Tia chu dap lah a chu kithing chung chu kithin thin a na mi khat ahung thi tai ti chu. Dap chu thuh lal val behseh in athi tai ti chu. Athin tol a chun alhu tai ti chu. Athi lai tah chun hiche angahpa chun, gal a kon in o la kisah gin hi ajai ti chu. Hiche chun, Christian martyr 40 ho na, martyr 40 ho hatah in pang uvin nangho din lallukhuh gotsan, 40 gotsan aum e ti la hi. Khulang a kon in ahung ging ji e ti chu. Ami ave ji nai le amu ji poi ti chu. Ahitah chun angah in, ameithal tah chun apang jing nalai ti chu. Ahile chua chun khat ahung lhu kit e ti chu. Khat chun dap athoh jou lou phat thi kit ta. Ahile athi khat akise lhuh jat a, thi jat a chu chila chu asa, ajah ji chu. Aman jong ipi ti dan ahi to, tin ahile aban, aban chun akisep lhu ta ve ti chu. Mi khat seh seh ahi tai ti chu. Mi khat pa chun akimvel a mi 39 kise lhuh amu phat chun apang jou tapoi ti chu. Aki surrender tai ti chu na. Christian hina hi ka dalhah ding ahitai, lungset tah in ka hinkho huhdoh in ati e ti chu na. Da um dan dan chu na. Christian jong kahi tapoi, Rome thuneina noiya, Rome lengpa thupeh bangma kachon ahitai. Ka Jesu Christa hi ka dalhah ahitai. Lungset tah in ka hinkho hi nei huhdoh peh in tin ahung peng tai ti chu. Ahi chu phat in sepai pa chun ipi abol am. Sepai pa chun avan jouse asut e ti chu. Avan jouse asut in chupa chu a-ahpeh tai ti chu. A-ahpeh pa tai in athal jong chu ama apen, ama chu martyr ho lah chun aga ding e ti chu. Aga ding in martyr in athi e ti chu. Pathen thangvah in umhen lang. Sopite ho, chuchu i dinmun hung hithei ahi na. Tunia hatah a i pan lou uva ahile. Nang dinmun a chu midang khat ahung din din chu na ngai ngam hinam, kei vang ka phal poi na. Ajeh chu hitobang thu hi alu behseh jeh in thil dang toh lheh dingin vang ka phal poi na. Midang toh kilhehpi dingin jong ka phal poi. Ama vang ka jon chan a midang jong ahet theina dinga pan ka lah nom e na. Hiche chu houbung mite jousen i dei diu ka tahsan in la. Hijeh a chu Pathen in, solchah Paul in ipi asei em? Ka ti chung hi ka chup jeh a, ka thu a ka nunsah jeh ahi ti chu. Achuti lou ahile ijemtin midang ho ka hilna lam in keima tah ahilpa, keima tah hi lah lou in um kha nge ti ka tijat e ati chu. Tunia jong kei jong ka kingaito jeh chu Pathen loupina dingin seilang ka sermon ho YouTube a na ngai ho jong pengthahna ana nei uva na. A testimony hin sei loi, hung kimupi loi jong Pathen loupina ding aum jin na. Ka kingaito chu kei jong ka ti chung hi ka chup a ka thu a ka nunsah, Pathen thu a ka nunsah lou ahile ijou le midang ho ka hil ding kei lah lou a ka um kha ding ahi ti ka tijatna pen chu ahi na. Hiche jeh a hi, i neo lai a chu chapang ho khun i nopna lang lang a anu apa ei kai le leu chu na. I neo lai a chu i nu i pa chu i nopna lang, en i nopna lang lang a mi kikai chu, ei vang i hung pi hi na. Pathen a hinna dihtah i nei teng tah le chun i tai hi kigah ngai ta chu na. A tai gah khat, i tai u a gah khat um ta chu, koi ham, Pathen ahi ngai ta chu na. Pathen in ei gah peh uva, aman ei kaina lang lang a chu i che phat u tai. Tuchan gei a jong Pathen in ei kai a le, ei joh in Pathen kikai gon nalai na. Tampi tah ki um chu. Hijeh a chu tunia hi houbung mite ho, i chennau leiset hi, abana hi ipi in tu diu ham kisei thei talou chu na. Tunia i kimuto hi, itih le kimuto kit diu tam kisei thei talou hi. I dinmun u hi, hijeh a chu, itih lai a jong thi thei kahi. Itih lai a jong ka hinkho kichai thei ahi. Hijeh a chu tu kiti phat hi aman lut dan i hetthem thou angai na. Tu kiti phat i nei uva hi Pathen toh i relationship u, Pathen toh i kikah u hi i sem jang ngai. Ti pa chu tuni lha a ka seidoh nom hi hen lang. Nabonchauvin Pathen phattheina boh u hen lang, hapan in hung pang jing un lang. Leiset a ijemtia i kimuto lou jongle vangam a kimuto teitei ding i umna chu i va pan hala in lau te. Alhasam thei hi pouve na. Hibanga Pathen in ei ngailu uva, i hinkho tuimei tobang na ei joppi uva, tuni chan geiya alhaving noiya ei opkhum uva, angailutna ei kaihoi uva, ei chin uva. Ka ngaito tauva, tuni jong chu ka ngaito lhung kei chu lam lhung kei a na. Pathen in chin uva, mi tamtah in hiche lai lampi hoi in jotna thina an, a in, ajotna mun lhun talou a thina an vaihom den jotna. Ahivang tunia damsel a hilai mun a kimuto jong Pathen phatna hilou ham na. Thil ho jouse angaina a lhung dan a i gel a le a value kihelou chu. Ahivang a Pathen phatna hi, Pathen in eipui dan ho. Kal khat i sun a jong kichai thei na. Ahilou le an i neh khel jeh a jong kithi thei. Tui i don khel jeh a jong kithi thei. Abang chu kol sangpi tah a kilelha ahivang thi lou. Abang chu lupna chunga kilelha thi jong kium kit na na. Hiti tobang hinkho jeh a jong. Koima cha in hinkho spare i neilou u hi, hinkho khat seh seh i nei u hi. Hiche chun i hinkho kichin tup utin Pathen dei bang tah in hinkho mang ute ti chu tujan a i ga seidoh u hen lang, Pathen in athu i seinau i san seh u phatthei boh peh tauhen.